pulo. Baa caro ni kini ko ni? Bili aku, tak ada bili. Baa caro ni? Sigok lah main ah. Iko ka manyasak alun juo lai. Manyirika kain banyak. Iko sak caliak lah, rumah ndak tasapu doh. Urang ndak datang arisan bak ne. Paniang, paniang pado ati ni caliak anak-anak ko. Iyo kalua sado. Alah. Ya dong. Payah ni. Ni ndak tahu di TV. Ayo, barangkek. Kadang kok ngecek, ini kok. Kalau mati, dia hantar dan jago bunyian lah. Ndak tahu. Ndak tahu, bajalan dari Gunung Bukik ka siko. Tadi ndak ado dapek makan doh. Kenapa nak makan dulu? Kalau mak ni. Kirim ke Bang Iwan. Obatnya. Anak dulu maniko. Kok sarok baalah, ulah latihan maniko. Ulah latihan.